Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, balik lagi dengan kita di toko Purwakarta. Kali ini saya mau ngasih tahu barang-barang yang baru restock di toko kita, terutama lagi musim hujan gini. Kita restock ada raincoat dari Tromex kakak, ada dua tipe. Nah ini untuk ridingnya kakak. Nah kita ada warna orange, terus ada warna hitam, sama ada warna biru ya. Ini bisa masuk tas teman-teman. Ada juga yang untuk hikingnya kakakku. Ini seri highlight teman-teman ya. Ini seri highlight, ada 3 varian warna juga, merah, warna orange, dan juga warna hitam. Untuk yang ini harganya di Rp270.000 aja. Buat teman-teman yang mau silakan bisa langsung diorder di marketplace atau datang ke offline store kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.